warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Said Iskandar Muda, jabatan Koordinator Wilayah Provinsi. Saya akan melakukan tugas, yakni bagaimana cara menstimulan anak bayi berumur 2-6 tahun. Saat ini ada di sebelah saya anak saya bernama, namanya siapa Beb? Jafran. Saya seperti biasa akan menstimulan anak saya dengan cara mendengarkan lagu yang untuk seumuran dia. Dengerin Beb ya.